basa lukuni basa ngau ma paika mia pro ana Biswajit kol khayo Biswajit kol khayo ani hajira rang lai hini sungkono ani hajira rang ha nung to suno rang rohor ka rang bek khai ro ka hinkai to hajira rang donai bile hini saka bono obor ekor khaijak tongo mobile ani mobile 2 minute chei angkai kok sago te salia 2 minute kok sai pe kai tut katai ro kha te kol khai mani receive khailia bo khailia tini hinkai ang nung kha bini kok samani ulta falta kok bat par kok sai tong habo ano binor ang rang la mani 2 lakh siro horo bin tara rang rohoya esuk kom ani pokeni rang khorosong kha ani pokeni rang thangka hini sai tong bo haya bini pokeni rang khok sapano thainya me Chini pokeni rang mamang se ani tara rang rohon mani mamang se thango flight ticket thang mani phai mani oro sa mani oro thung mani joto Chini pokeni rang siro horo ro roi tong chung bose bini pokeni rang baika hai baika hini sai tong hai dalal samani se bo bank statement kari kai joto sijang nai bank statement no tongo andara rang rohmani andarani rang andarani bondu rang rohmani bini ekano dai anchalani odini oddek bini antarani bonduni oddek khai rohmani joto bank statement 2019 ni bank statement kari kai hinkai joto manjanai bo ba hai dalal kok samani esukdin ang tama ongkha hino comment rok khayo borok rok comment khaimani hinkai ang esukdin tama ongkha ani oro corona ongkha oroni phaye corona ongoi bondong agartala thangmalia bini bagoi ang Biswajini bai phone simise khai tongo agartala thangmaya corona ni bagoi phone khaikai hinkai rohona haina sai tongo rohonai joto record tongo ani oro bini phone khaimani kok samani joto record tarpore khai ba ana sakono tongadi ani oro tabok rang kari kha te waisaba chung dolbandi thangka bini nogo thangka semile bazar ukulogo tongo rina ter bormani nogo oro nok bara tongo oro thangka bini oro anchala thanjiya ang tarpore khai oroni agartolani te khoroksa buri Anjali Debbarma bo bobai ang khorong noi thangka bobo rang manthai tongo hinai bobai ang thangka thangoi te buri kai thamkai buri telangkha telangoi thangmani se bihik bai bujakte angkha Biswajit tamo haike khaiba ini ne bujakte angkha bini bihik bai bo ro soitoi agreement joto soitoi rokha Anjali Debbarma bo rang ronari hinoi ani hinkai nin sala phaikai se hisab khai ronai ini ne sago bo aipurbo buri rok tongo sakisi tongo ani oro joto purup tongo ba haipano dalal kok samani okok bini joto dalal kok mitha kok samani sibbo bini kok kono dino sotto kok ya borong no puti khaiye haino kok sagano borong no mukhunmani anto mukhunmaya borong bote je buka borok hinkai bobai kok haino dalal samani kok rokno borok buka borok hinkai to boni atana basa gone kok sanai jodi je borok bobai thokai jangai borok hinkai jibbono bini ata basa go sagala oboni bagoi statement bank statement tikhalai to bono ang te cash khainai ang cash khai lorai se khaina ani rang maya suk ang sai tok nai ang cash khainai bono bini upore ang cash khaise khainai ang khayain tongman se ang cash se khainai ani rang ang to bono media go ang kol khaina thangoi kok samani se bini are ke sakai rang di mano hini sangmani se boto haise ulta batpar bini oni pokeni rang bayo hini sai tong bole ini bini pokeni rang khok sapano thainya bini bagoi andaran rang hormani se joto andaran pokeni rang sabdarjun hospital of phaidi or boti ong phaidi admit ong phaidi no ong phai mani bini kongni mote se sabdarjun hospital of boti ong phai mani agrani hoite sabdarjun ni or operation khaiya sorkari babe khailia ni ama to thik thangnai rang khoros khaino operation khaiya ta khaisiti nogotelai thansiti nogotelai to bolia chung andararok sakon ka nogotelai thangnani hinoi nogotelai thanin kai to hai to ani ama to kogu samaya lambo samaya bini kuno yathi bekrang ko baya musa baya bokrok bumutomo agat mangkha agat mane bokro o bumutomo se thui thangoi obono operation makhaika Stephen hospital sabdarjuni Stephen hospital telangoi thangka oro to sarkari to hospital khailia telang thandini ni ama basigala hinai telang thangdi hinai chung o sabta Stephen hospital telang thangmani se oro thangoi se operation khaiya ani amana bokrok bumutumo thui tongo nini o amani bokrok ni bumutuni thui no rohor ka hinkai basino hinai operation khaimani se
tebo basili ani ama thui thangporo bok to phurungo phaika ani sarai masa tarpore bo khoroktam flight ticket tanoi bo khoroktam phaika phaimani se bose hino ano flight ticket ani rang baisi phaiye ni sago haino dalal samani jibo dalal ko ani sala se flight ticket tanoi bo khoroktam tanoi phayo nogo aiprukai angturuka ani monai masabai angturuka ani monai aiprugo an sala phaiprukai ani monai no angkol khaikongka nung phaigadi or dilli tongo ani monai phaigadi or phaigadi ang saisongdo ani amandin nai bithi lainin ke bithi lainin bu nangna yang diki thang nangna hinai nung phaigadi monai an salabo school tongo bini bai than nangna hinai bono rikhonoi lakhonka ani monai no rikhonai lakhonai te ani monai bok phurungo bok phaiga te 10টা 11টা দিকে হিংকা আনি মনাই সয়কা ফরংনি খাইকে সয়কা সয় এসুকা আনি মনাই বাই जों খরংনি টংখা আনি অমানো এসকাই তে ফরুঙো তো আনি মনাই সয়া সিনিকাই ডক্টর সাকংকা নিনা আমানি বিসি বিডিং বাঙ টংখা নিনা আমা সাইমিয়া কো তামা অং সাইমিয়া কো হিন সাইদং হাইদে বাই অং নাইবো পরেখা সারাপসা টংা আনি মনাই সপাইকে হিংকাই সাকা ডাক্তার নিনা আমা থিকা হিনি সাকা Tika an salabo phai peka ani amabo or tika hinka ani monai bai boyang telangnya bini dol rongno phun khaika khaya bindabon bin dolno phun khaya oro bindabon jomona toyo sognani hinai ব্যবস্থা খাইদে hinai bini dol rongno sakonka ani monai sakono oro chung ani monai bai kunui ambulance bai telang thangka telango oro sokka sogoi tarpore police case rokhino ni amani police case khaijak do hinino I khaijak le hininkai খাইজাকাই ব এরলাই বিশ্বজিৎ সবাব হিনসিংহ বিশ্বজিৎ হিনকাই চিনি অরনি সিনি জাকতা হা নকসে গাইজে হিনকাই নংসে বুমুং রথাই বলে বিশ্বজিৎনি বুমুং রথাই করে বলে হিনকাই তে ওয়াইসা जों আই নগদ থাই পেকে হিনকাই বিশ্বজিৎ ন রহনাই ব এফআর এ হানি বুমুং একা আনচালানি বুমুং সুইতাই চামিরি হিসাবে হিনকে আনচালানি বুমুং এখাই আনি আং তো বাসা বুড়ি বলে আনি ani bung siro janai ora Biswajit Debbarma hinse bini bung efair suja ingkeba te waisa thangnani bayoi flight ticket tanai rohorka anchala te waisa phaipurbo rohorka oro sanani tongani joto anchala antara rang rohormani poker khoro joto rohorka bono bo hina bini pokeni rang thangka 20000 thangka esuk thangka e saise maya kulse maya rang thangka hin sago bini khoksa pana 5 পয়সা বনো থাইয়াকো ব্যাংক স্টেটমেন্ট তিখালাই দি ববাই আংকক সামানি মোবাইল রেকর্ড যত দङ রেকর্ড খানার মুসুখাই রেকর্ড ব খানা রনাই তিখালাই রনাই রেকর্ড ব যত দङ আনি অর পুরুপ গানাইসি দङ ব থাংমানি রক দংমানি রক যত আনি অর পুরুপ দङ আং পুরুপ ছাড়া কক সাইয়া বনো কসকাই আং বাটপার কক সাইয়া বিশ্বজিৎ বাটপার আং বনো রাসি আকাইয়া বিশ্বজিৎ বাটপার ন এসুগনো আনি সামানি কক